Ырӑ ир пултӑр, туссем! Тӳрӗ эфирта «Ирхи салам» каларӑм. Сире вӑратма, сире хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме эпир васкатпӑр. Вася Васин. Алена Арсентьева. Халӗ эсир пире илтме анчах мар, курма та пултаратӑр. Пирӗнпе хаваслӑ. Пирӗнпе аван. Ирпе ирех вӑранма ан ман. Ирхи салам. Ирхи салам. Ирхи 7 сехетрен пуҫласа. Пулӑр яланах пӗрле. Тӑван радио тата Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче кашни тунтикун, юнкун тата эрнекун. Ырӑ ир сунатпӑр пурне те, пурне те хисеплӗ радио итлекенсем, ҫавӑн пекех телекуравҫӑсем. Салам, туссем! Тӳрӗ эфирта ирхи салам кӑларӑм сирӗнпе пӗрле вара эпир яланхиллех Вася Васин. Алена Арсентьева! Пурне те тутлӑ ыйхӑран вӑранма Хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелекенсем эпир, эпир, туссем. Пирӗнпе пӗрле пулӑр, пирӗнпе хаваслӑ, пирӗнпе аван, ирпе ирех. Вӑранма ан манӑр, туссем. Паян эпир вара, паян ирхине ирех. Паян эпир сывлӑх пирки калаҫатпӑр. Зарядка тумалла тесе тепӗр хут аса илтеретпӗр. Ма тесессӗн ҫуркунне ҫитрӗ, туссем. Акӑ, акӑ, акӑ ӗнтӗ тинех хӗвел те ҫӳлерех те ҫӳлерех хӑпарать пирӗн. Апла пулсассӑн сывлӑх пирки те манмалла мар-ха. Урама ҫара пуҫӑн тухса, васкаса, йыт хӑваласа чупмалла мар. Шарфне те Салтса пӑрахнӑ-ха халь эпир тӗрӗссипе каласассӑн, апла пулин те питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Ма тесессӗн ҫурхи ҫилсем вӗсем ҫав тери хӑрушӑ. Ҫапла вӗсем суя ҫилсем пекех. Суя ҫанталӑк чӑн та хальлӗхе. Суять, мӗншӗн тесессӗн урама тухатпӑр та е урама тухмасӑрах пӑхатпӑр хӗвел хӗртет. Апла пулсассӑн тулта ӑшӑ тесе шутлатпӑр та чӑн та манса каятпӑр ӑшӑрах тӑхӑнма. Ҫӳхерех тӑхӑнатпӑр та, а, кун пек те лайӑх, мӗн тери лайӑх. Кун пек те каять, урамра сивӗ мар-ха тесе. Апла пулин те ку вӑл сиен кӳме пултарать. Унсӑр пуҫне, паллах, урамра мӗнле ҫанталӑк-ха тесе мӑя кӑларатпӑр та кантӑкран, чӳречерен. Каллех сивӗ ҫил пырса ҫакланма пултарать, ҫавӑнпа та асӑрхануллӑ пуласчӗ. Витаминсем пирки ан манӑр. Чи малтанах ӗнтӗ витамин вӑл апат-ҫимӗҫре. Купӑста, кишӗр, хӑвӑрах пӗлетӗр мӗнре ҫав тери нумай витамин. Панулми, унсӑр пуҫне ятарлӑ витаминсем те пур. Вӗсене те ӗҫме юрать паллах. Ҫапла, вот туссем, эсир вара еплерех сывлӑха ҫирӗплететӗр-ха? Пирӗн паян ҫӗнӗлӗх кун пирки те каласа хӑвармалла. Пирӗн алӑра эсир планшетсене куратӑр. Ля-ля-ля! Ҫавӑнпа та эпир сирӗнпе тата та тачӑрах ҫыхӑнма пуҫлатпӑр. ВКонтакте сайтра Тӑван радио ушкӑнӗ пур. Ҫавӑнта эсир хӑвӑр шухӑшсене ҫӑмӑллӑнах халӗ пӗлтерме пултаратӑр. Эпир вара вулатпӑр. Пирӗнпе пӗрле вӑранӑр, туссем, интереслӗ вӗт-ха. Халӗ ҫырса яратӑр та пирӗн пата пӗр-пӗр ҫыру, ҫак ҫырӑва эпир тӳрех, халех, ҫак самантрах вулама пултаратпӑр. Эх, мӗн тери аван. Ҫапла, ҫавӑнпа та аякра тӑрса ан юлӑр. Эсир те пирӗнпе пӗрлех пӗр тан утса пыма тӑрӑшӑр. Аякра ларса та ан юлӑр. Ҫапла, ҫавӑнпа та халех ВКонтакте сайта кӗмелле те пирӗн пата ҫырса ямалла. Эсир вара сывлӑха еплерех ҫирӗплететӗр? Зарядка ирхине-ирех тӑватӑр-и-ха эсир? Тӗрӗс апатланма тӑрӑшатӑр-и? Сирӗн кун йӗрки еплерех? Тен, эсир нихӑҫан та чирлеместӗр? Зарядкине те туса курман, апла пулин те чирлеместӗр. Кун пирки те ҫырӑр, иммунитет вӑйлӑ-и? Тата мӗн тумалла-ха иммунитета ҫирӗплетес тесессӗн? Тен, сирӗн пӗр-пӗр вӑрттӑнлӑх пур, ламран лама куҫса пыракан пӗр-пӗр асатте-асаннесем парса хӑварнӑ сӗнӳ, канаш. Каҫсерен тен эсир вӑрттӑн сухан чӑмлатӑр. Кам пӗлет. Е ыхра. Пулма пултарать. Питӗ лайӑх мел, меслет теҫҫӗ чӑннипе каласассӑн ҫак яланах кӗсьере ыхра, вот пӗр пуҫ ыхра ҫӳрет пулсассӑн вӑл питӗ аван теҫҫӗ. Анчах та вот тепӗр енӗ те пур ҫав ыхран. Вӑл ҫав тери сӑмсана пырса ҫапать. Ҫапла, вот камӑн нимӗнле мел, Вася тӗслӗхрен халь пире мӗн пирки каласа кӑтартрӗ? Ыхра пирки, сухан пирки. Эсир вара, туссем, пире мӗн каласа кӑтартма пултаратӑр-ха? Сирӗн еплерех вӑрттӑнлӑх пур? Мӗн сӗннӗ пулӑттӑр чӑнах та? Чи лайӑх сӗнӳ паракана эпир парнесӗр те хӑвармӑпӑр, туссем. Кун пирки те палӑртсах калатпӑр. Вот тата ирхине ирех сывлӑха ҫирӗплетес тесессӗн ман шутпа илемлӗ юрӑ итлемелле, Вася. Чӑн та ҫапла. Тӑван радио ямалла та илемлӗ юрӑ итлемелле. Наци телевидени ҫутмалла та илемлӗ юрӑ курмалла. Мӗнех, туссем, пӗрле пулар. Ҫак ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Выртара варай сире, ана васка пиртен кайма, юлсан ҫӗр каҫма. Ҫемҫе тӳшексем ҫине выртара варай сире, ана васка пиртен кайма, юлсан ҫӗр каҫма. Ҫемҫе тӳшексем ҫине выртара варай сире, ана васка пиртен кайма, юлсан ҫӗр каҫма. Ҫемҫе тӳшексем ҫине выртара варай сире, ана васка пиртен кайма, юлсан ҫӗр каҫма. Мӗн тумалла-ха сывлӑхлӑ пулас тесессӗн? Сывӑ пурнӑҫ йӗркине еплерех тытса пымалла-ши туссем? Сирӗн сӗнӳ-канашпа питӗ паллашас килет. Хамӑрӑн та паллаштарас килет. Сывлӑхлӑ пулас тесен мӗн тумалла-ши? Чӑн малтан ырӑ та кӑмӑллӑ пулмалла иккен. Паллах, кӑмӑл-туйӑмран та питӗ нумай килет, тӗрӗссипе каласассӑн. Пурнӑҫра лайӑхне кӑна курма тӑрӑшмалла. Ҫакӑ вара пурнӑҫа вӑрӑмлатма та пулӑшать. Вот кӑна. Анчах та ку вӑл тӗрӗсси тӗрӗс-ха. Вот хӑш чухне пӗтӗмех лайӑх, хӗвелӗ те пӑхать, ҫынсем мӗн тери ырӑ, пӗтӗмех лайӑх тесе вӗҫсе ҫӳрени те вӑл усӑ кӳрет-и-ха. Хӑш чухне пурнӑҫ ҫине те вот ҫапла ҫирӗп куҫпа, ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмпа та пӑхас пулать вӗт-ха. Паллах, анчах та ман шутпа ытларах чухне ырӑ кӑмӑллӑ пулмалла, савӑк кӑмӑллӑ. Паллах, ырӑлӑха ҫухатмалла мар эп кун пирки мар, анчах та пурнӑҫ ҫине сенкер куҫлӑхпа пӑхса ҫӳрени те вӑл хӑш чухне пӗлетне, вӑл сывлӑха хавшатма пултарать. Мӗнле майпа? Акӑ эпир пӗтӗмпех лайӑх, йӗркеллӗ тесе ҫӳретпӗр. Унтан вара пӗр-пӗр кун бац! Куҫлӑхӗ ҫӗмӗрлет, пӗлетне. Тытать те куҫлӑхсене ҫӗмӗрсе пӑрахать пӗр-пӗр хулиган. Вара ку Вара вӑл... пурнӑҫа урӑхла курма пуҫлать. Аха, ку вӑл пушшех те йывӑр илме пулать вӗт-ха. Ҫавӑнпа та пурнӑҫ ҫине тӳрех ҫирӗппӗн пӑхса, анчах та Виҫине пӗлмелле. Виҫине пӗлмелле, ҫапла. Анчах та чунри асамлӑха, чунри хаваслӑха, ырӑ кӑмӑла упрама пӗлес пулать. Юрать, килӗшетӗп санпа. Малалла тӗрӗс апатланма, усӑллӑ ҫимӗҫсене кӑна ҫиме тӑрӑшмалла. Чӑн та, тӗрӗс апатлану пирки эпир хамӑр та калаҫрӑмӑр нумаях пулмасть. Чӑн та, ку чи пӗлтерӗшлӗ чи пӗлтерӗшлисенчен пӗри пулӗ. Сывлӑхлӑ пулас тесессӗн вот тӗрӗс апатланма пӗлмелле. Усӑллӑ ҫимӗҫсемпе кӑна усӑ курмалла. Вара пӗлетӗр-и туссем питӗ интереслӗ. Ялта пахчара ӳсекен ҫимӗҫсене ҫимелле. Ку та питӗ тӗрӗс. Чи интересли вара ҫак тӗрӗс апатлану 20 ҫул пурнӑҫа вӑрӑмлатать. 20 ҫул яхӑн. Аван. Ну, паллах, пӗлетӗр ӗнтӗ, эрех, пируспа ҫыхланас ҫук. Тем пек пулсан та ан ҫыхланӑр. Вара, паллах, ӗнтӗ пурнӑҫ тата ытларах вӑрӑмланӗ. Ҫапла ку сиенлӗ йӑласенчен аякра тӑмалла. Ҫапла. Витаминсем ӗҫмелле, витаминсем пирки каларӑмӑр. Чӑнах та вӗсем пирӗн апат-ҫимӗҫре те пур. Ҫавӑн пекех вӗсене уйрӑм та сутаҫҫӗ. Вӗсем пирки те манса каймалла мар. Вӗсем те чӑнах халӗ уйрӑмах халӗ ҫуркунне ҫитрӗ те ӗнтӗ ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланчӗ пирӗн пурнӑҫра. Авитаминоз текен япала анлӑ сарӑлнӑ. Кашни иккӗмӗш ҫыннӑнах пулӗ вӑл. Пурин те вӑл паллах тӗрлӗрен палӑрать. Кам депрессие кӗрсе ӳкет, кам хӑйне сӳрӗк кӑмӑллӑ ҫӳреме пуҫлать тата ытти те. Ҫакӑнтан, ҫакӑнтан та пӑрӑнмалла. Тӗрӗс апатланма тӑрӑшмалла тепӗр хутчен калатпӑр. Ҫавӑн пекех витаминсемпе те усӑ курмалла вӗсене ӗҫмелле. Малалла вара ытларах клетчатка тӗл пулакан апат ҫимелле. Вӑл хырӑмлӑха ӗҫлеме пулӑшать туссем. Вот кун пирки те манмалла мар. Сирӗн вара еплерех мел-ха, эсир вара еплерех сывлӑха упратӑр? Мӗн тӑватӑр-ха эсир ӑна ҫирӗплетес тесе? Пӗлетӗн-и, мӗн пирки манса карӑн эсӗ? Мӗн пирки? Ӑса. Ӑса, пултарулӑха аталантармалла. Кун пирки каламарӑн. Тата, Вася, спорт пирки те каламарӑмӑр. Пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Спорт вӑл чӑн та пирӗн сывлӑха ҫирӗплетет, пире аталантарать, пире хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм та парнелет. Вот туссем, эсир вара мӗнлерех майсемпе усӑ курса хӑвӑрӑн сывлӑха ҫирӗплететӗр, аталантарса пыратӑр, йӑлтах ҫырса пӗлтерӗр ВКонтакте сайта Тӑван радио тӗпелне. Халь эпир тӳрех. Ҫак эфир пынӑ вӑхӑтрах ҫапла тӑван радио эфирӗнче сире курма пултаратпӑр. Эсир те пире пирӗн пата кунта ыйтусем ҫырса яма пултаратӑр. Унсӑр пуҫне, паллах, сӗнӳсене те ҫырӑр. Ҫапла. Ҫавӑнпа та кӗтетпӗр сиртен. Сирӗн хуравсем еплерех пулаҫҫӗ-ши? Эсир мӗнлерех майпа сывлӑха ҫирӗплететӗр? Мӗн сӗннӗ пулӑттӑр пире? Акӑх манӑн ӳслӗк кӑхӑм-кӑхӑм мӗнле сывалмалла? Мӗн ӗҫмелле? Мӗн тумалла? Тата ыттине те йӑлтах пӗлтеретӗр пулӗ-ха пирӗн пата ҫырса яратӑр пулӗ-ха тесе эпир шанатпӑр Васьӑпа. Ир-ирех вӑранатпӑр пӗрле туссем. Сывлӑх пирки манмастпӑр, ҫав вӑхӑтрах илемлӗ юрӑсем итлетпӗр. Ансӑртран сана тӗл пултӑм, иртрӗн эсӗ ман умран. Ҫавна ҫеҫ сӑнаса юлтӑм, эс синкернине куҫран. Тем каласшӑн пултӑн та каламасӑрах уттартӑн. Эп ҫаврӑнса пӑхрӑм та ҫаврӑнсах мана йӑл култӑн. Ӑнсӑртран килнӗ юрату вутлах ҫунать-ҫке ҫулӑму. Ӑнсӑртран килнӗ юрату ытла кӗске-ши сан куну. Ӑнсӑртран килнӗ юрату вутлах ҫунать-ҫке ҫулӑму. Ӑнсӑртран килнӗ юрату ытла кӗске-ши сан куну. Тӗл пулу эп халь шыратӑп кашни кун ҫак ҫул ҫинче тинкерсе куҫран пӑхатӑп кашнинех иртен-сене. Тепре ҫеҫ сана курасчӗ, тӗл пуласчӗ куҫсемпе. Чӗрӳ ӑшшине туясчӗ, ҫӗнӗ туйӑм хӗлхемне. Ӑнсӑртран килнӗ юрату вутлах ҫунать-ҫке ҫулӑму. Ӑнсӑртран килнӗ юрату ытла кӗске-ши сан куну. Тепре ҫеҫ сана курасчӗ, тӗл пуласчӗ куҫсемпе. Чӗрӳ ӑшшине туясчӗ, ҫӗнӗ туйӑм хӗлхемне. Ӑнсӑртран килнӗ юрату вутлах ҫунать-ҫке ҫулӑму. Ӑнсӑртран килнӗ юрату ытла кӗске-ши сан куну. Ӑнсӑртран килнӗ юрату вутлах ҫунать-ҫке ҫулӑму. Ӑнсӑртран килнӗ юрату ытла кӗске-ши сан куну. Ӑнсӑртран килнӗ юрату. Ҫӗнӗ кун. Ҫӗнӗ кун. Туссем, паянхи кун мӗнпе палӑрса тӑрать-ха? Халех сире паллаштарӑпӑр. Ҫапла пӗтӗм тӗнчере паян туссем пӗлетӗр-и сывлӑх кунӗ. Ҫавӑнпа та эпир ахальтен мар паян ир-ирех сывлӑх пирки калаҫатпӑр, сывлӑх пирки сӑмахлатпӑр, еплерех сывлӑха упрасси пирки тата ытти вӑрттӑнлӑхсене те пӗлесшӗн эпир Васьӑпа. Сире те пӗлтересшӗн, сиртен те ыйтса пӗлесшӗн. Пӗрремӗш хутчен сывлӑх кунне 1950-мӗш ҫулта уявланӑ. Кашни ҫулах ҫак уява пӗр-пӗр тематикӑна халаллаҫҫӗ. Кӑҫал Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх кунне депрессие халалланӑ. Акӑ, акӑ, каллех кӑмӑл-туйӑм, шалти сывлӑх. Ҫавӑн пекех паян вырӑс чӗлхиллӗ интернет хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Вырӑс чӗлхиллӗ интернет тесем. Ҫапла, урӑхла каласассӑн Рунет тетпӗр эпир ӑна. Ҫапла. Эпир чӑн та пурте интернетпа усӑ куратпӑр. Халь те усӑ курса ларатпӑр, хӑвӑрах куратӑр. Уйрӑмах вырӑс чӗлхипе паллах ытларах чухне ҫавӑнпа та ман шутпа ку уяв паян пуриншӗн те уяв. Интернетпа усӑ куракансемшӗн. 1994 ҫулта ака уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Раҫҫей ҫӗршывӗ валли .ру текен домена регистрациленӗ тата ӑна пӗтӗм тӗнчери наци доменӗсен йышне кӗртнӗ. Вот ҫапларах туссем. 1945 ҫулта Америка юрӑҫи Билли Холидей ҫуралнӑ. Ӑна эсир питӗ лайӑх пӗлетӗр пуль. Паллах, шанатпӑр пӗлессе малалла тата камӑн ҫуралнӑ. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян Китай тата Америка артисчӗ, каскадер, продюсер кам-ха? Кам-ши? Джеки Чан паллӑ тӑвать. Ох, ун вот Джеки Чана паллах ӗнтӗ пирӗн ҫӗршывра палламан ҫын та ҫук пулӗ. Ҫав тери нумай илемлӗ кино ӳкернӗ вӑл. Чи интересли унӑн киноӗсенче мӗн тыткӑнлать-ха? Паллах ӗнтӗ ҫапӑҫаҫҫӗ унта, тем те пӗр хӑтланаҫҫӗ. Анчах та унта пӑшалпа персе вӗлернине сайра хутра курам. Ку вӑл чӑнах та лайӑх пулӑм тетӗп. Чӑн та килӗшетӗп санпа, Джеки Чана палламан ача та ҫук пулӗ. Ҫапла. Унсӑр пуҫне паян чӑн таса Турӑ амӑшне ырӑ хыпар пӗлтерни е урӑхла каласан Благовещени уявӗ. Саламлатпӑр сире, туссем. 1905 ҫулта Красноармейски районӗнчи Ҫӗньял Упи ялӗнче Марк Сергеевич Аттай, чӑн хушамачӗ Терентьев, кун ҫути курнӑ. Хӑйсен менелникӗсене вара паян Александр, Герман, Генрих, Эдуард, Савелий, Савва, Юстин, Тихон ятлӑ арҫынсем паллӑ тӑраҫҫӗ. Эпир вӗсене паллах саламлатпӑр, туссем, эсир те саламлама ан манӑр, енчен те сирӗн таврари, ҫумри ҫынсем хушшинче ҫакӑн пек ятлисем пур пулсассӑн. Ну, туссем, пурне те саламлатпӑр сывлӑх кунӗ ячӗпе. Сывлӑха ҫирӗплетсех тӑрар, ҫирӗп пултӑр кашнин сывлӑхӗ. Тата малаллах тепӗр пӗр илемлӗ юрӑ итлемелле пулӗ, Вася. Хаваспах! Эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарсам мана. Эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарсам мана. Чи илемли эс паян, ан та тавлаш, ай-яй-яй. Кайӑк юрлать ян та ян, пӗр сана валли, ай-яй-яй. Кайӑк юрлать ян та ян, пӗр сана валли, ай-яй-яй. Ах, эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Краснодарские самоизливающиеся источники – это особо охраняемый экологический природный объект. Уникальные природные условия происхождения наделяют волжанку особыми свойствами, делая ее неповторимой. Волжанка – вода, созданная самой природой. Всего один день. 21 апреля город Чебоксары, ДК тракторостроителей. Не упустите шанс увидеть концерт прославленного ансамбля танца «Казань» с участием звезд эстрады Татарстана. Телефон для справок 51 25 20. Только 8 апреля состоится грандиозная ярмарка-продажа «Три цены». Носки, футболки, полотенца по 100 рублей. Одеяло, подушки, покрывало, постельное белье по 300 рублей. Куртки, обувь, костюмы и многое другое по 500 рублей. Мы ждем вас с 10 до 18 часов в Новочебоксарске. ДК «Химик», второй этаж. Они активные, талантливые, смелые. Они отличные студенты. Самые яркие представители учебных заведений столицы Чувашии сражаются за звание лучшего. Смотрите программу «Отличные студенты» в эфире национального телевидения Чувашии каждый вторник в 20:30. Участники проекта: Чебоксарский медицинский колледж, Чувашский государственный университет имени Ульянова, Чебоксарский филиал Российской академии народного хозяйства и государственной службы при президенте России, Чувашская государственная сельскохозяйственная академия, Волжский филиал Московского автомобильно-дорожного государственного технического университета. Партнеры проекта: Первая оптическая компания, фирма художественных промыслов «Пагадере». Ирхи хӑна. Туссем, акӑ тинех кӗтнӗ самант. Пирӗн патра паян ҫав тери чаплӑ юрӑҫ, кӗтнӗ хӑна, паллӑ спортсмен, тивӗҫлӗ атте. Ҫапла, пирӗн патра Ҫав тери маттур яш каччӑ тесе калас килет. Ма тесессӗн, чӑнах та ҫамрӑклансах пырать. Ҫавӑнпа та сывлӑх пирки калаҫма эпир шӑпах та ӑна чӗнес терӗмӗр, унпа калаҫас терӗмӗр, тӗслӗх илес терӗмӗр. Туссем, пирӗн патра хӑнара паян Типшӗм Сашук. Ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир пултӑр, тӑвансем. Ырӑ ир, Чӑваш Ен, ырӑ ир. Пире халь тӗнчипе пӑхаҫ, тӗлӗнсе каймалла. Ман концерта кӑтартнӑ та Владимирский облаҫран шӑнкӑравласа калаҫ тет ман хунямана. Пӑх-ха мӑнукна телевизорпа кӑтартас тесе ҫавӑнпа пӗтӗм Россия сывлӑх сунма пулать чӑвашла. Аван. Мӗн тери аван ҫапла май пулнишӗн ҫапла. Ага. Вунӑ секундлӑха ман ывӑл ялта ирех тӑрса пӑхса ларать. Салам калам-ха, Андрей сана юратап, кукамине итле, ыран пырап. Вот чӑн та пире халь пӗтӗм Раҫҫей пӑхать терӗр, ҫавӑн пекех эпир паян тата... Сывлӑх пирки калаҫатпӑр паян ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та вот тӳрех пӗрремӗш ыйту вӑл. Мӗнле майпа-ха эсир хӑвӑра ҫапла чаплӑ формӑра тытма пултаратӑр? Апла пулсассӑн спортпа туслӑ пулӗ. Пӗтӗмпех сӑмахран килет. Сӑмах ҫапса хуҫать ҫынна, сӑмах сыватать, ҫуратать ҫынрен, сӑмах пӗтерет. Мана пӗр питӗ хисеплекен ҫын, ҫавӑн пек хире-хирӗҫ лартӑмӑр та, тӑн кӗртрӗ, тӑн кӗртрӗ, тӑн кӗртрӗ. Малтан-малтан пурте калаҫҫӗ, типшӗмес, типшӗм мар вӗт, темскер тесе. Аха, аха ҫав теттӗмччӗ, эрленсе каттӑмччӗ, тарӑхаттӑмччӗ, утаттӑмччӗ. Пӗр ӑслӑ ҫынпа, Алексей Юрьевичпа ҫавӑн пек калаҫса лартӑмӑр та хире-хирӗҫ. Мана тӑн кӗртрӗ, тӑн кӗртрӗ те, чӑнах та да терӗм, начарланмалла терӗм. Вара 54-мӗш размертан халь 48 алтмӑшне тӑхӑна пуҫларӑм. Мӗнле майпа-ха? Ну, ирпе зарядка тӑватӑр пулӗ. Чӑн малтанах мана хӑть темле ҫанталӑкра та хама тонусра тытман, мана скакалка парнелерӗ ҫуралнӑ кунпа. Леш, мӗнсем боксерсем, кикбоксерсем скакалкӑсене ҫит вӑл питӗ усӑллӑ япала. Унтан эпӗ ӗнтӗ тата каҫхине кӳпсе лартмалла мар апат, хӑть темле пулсан та ҫимелле мар. Виҫеллӗ. Эдуард Табаев композитор ман питӗ ӑслӑ юлташ, пире пултарулӑх ҫыннисене ӑслӑ канаш панӑччӗ. Саша тет, апат ҫисе лартсан тет ирех тет, ним те тӑвас килмест. Чӑнах та малтан ирхине хамӑн администраторский ӗҫсене пӗтӗм ӗҫсе вӗҫлеп, вара кӑнтӑрласенче кӑна апат ҫиеп калӑпӑр вот. Сывӑ пурнӑҫ йӗркинче. Йӗлтӗр бе чупа бе чупа бе хӑнхана тӑхӑнса лартып наушник. Мӗнле кӗвӗсем итлетӗр? Гангстер рэп унта. Гангстер рэп итлетӗр. Питбуль, T.I. унта 50 Cent и хама киборг пек очки тӑхӑнса лартып. И мӗнле ҫаврӑнса килеп вашлатса чӑннипех те юлашки юлашки пӗр ҫав 300 метрне пӗтӗм вӑйран чупап душран тухап та о илем. Акӑ вӑл пурнӑҫ илемӗ. Ну, пирӗн ӗҫтешсем маттур, вот ҫав Леша Московский, Леша Шадриков, вӗсем пурте сывӑ пурнӑҫ йӗрки модӑна кӗртсе ҫав мӗн тума. Паллах, вӗсем ӗнтӗ эфира килсен хӑйсем пирки хӑйсемех калаҫӗҫ. Паян эпир сирӗнпе калаҫатпӑр. Тен, тата мӗнле те пулин вӑрттӑнлӑх уҫса паратӑр. Халӗ эпир, вот эп ӑнланса пыратӑп, сывлӑхлӑ пулас тесессӗн спортпа туслӑ пулмалла, тӗрӗс апатланмалла, унсӑр пуҫне хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм пулмалла, пурнӑҫ ҫине ҫапла хитрен, илемлӗ пӑхмалла. Тата Тата? Тата лайӑх бутиксенче модный костюмсем тӑхӑнас. Акӑ, акӑ, ҫитрӗмӗр, ҫитрӗмӗр. Эпӗ ман хӗвел тухать Мадагаскар енчен, Мадагаскарпа МТВ центр хушшинче пурӑнать. Вара ҫанда ман мӗн пушӑ вӑхӑтра эп ҫанда шоппинг туса ҫӳреме юратап. Мӗн те пулсан пысӑк ӗҫ тусан, хама кӑштах кӑна ирӗк паратӑп пӗр-пӗр ҫӗнӗ костюм, ҫӗнӗ футболка, ҫӗнӗ чаплӑ джинсы туянма унта. Вот ҫавна питӗ юрататӑп. Уйрӑмах ҫав Мадагаскар еннелле, МТВ центр еннелле туртать мана унта. Партизон, визит лавккасем унта прям килӗшес мана. Эсир ҫав лавккари сутуҫсене пӗлетӗр пек туйӑнать мана. Сутуҫӑсем. Илемлӗ пикесем ӗҫлеҫҫӗ пек туйӑнать. Эпӗ мӗнле калас ӗнтӗ? Ман малтан питӗ тӑхӑнас килетчӗ ҫав вот мӗн ҫав илемлӗ приталенный лайӑх костюмсене. Анчах та кӗрейместӗмччӗ, вырнаҫаймастӑмччӗ. Халь вырнаҫа пуҫларӑм та халь ҫавсене таврам. Сутуҫӑсем патне мар апла пулсан. Сутуҫӑсем патне мар ӗнтӗ ман мӗн те эп ҫемйипех ҫӳреп те. Юратнӑ мӑшӑр пур. Мӑшӑрпа ӗнтӗ, аха. Вот, апла пулсассӑн тата тепӗр май та халь анчах тепӗр май та ӑнлантӑм эпӗ мӗнле. Айккине чупмалла мар туссем, сывлӑхлӑ пулас тесе. Эп те сире тӳрех калатӑп, арҫынсем, вот калӑпӑр, нумай пулмасть кун Крестный отец кино пӑхса тухрӑм. Вӑл тӗлӗнмелле вӗт-ха. Философилӗ фильм. Ҫемье чӑн малтанах пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Ҫемье, калӑпӑр, тата таса шухӑшпа пурӑнсан, ҫемьене юратсан, ҫемьене пӑхсан, ҫав Турра пӗлсе пурӑнсан ӗҫсем те ӑнса пыраҫҫӗ. Эпна хам тӑрӑх сӑнанӑ. Мӗнле сывӑ пурнӑҫ йӗркипе, таса туйӑмпа пӑхан ҫак пурнӑҫ ҫине ырӑ шухӑшсемпе пӗтӗмпех сана Турри пулӑшса пырать. Пӗтӗмпех ҫак пурнӑҫра бумеранг пек ҫаврӑнать. Мӗнле пурӑнан ҫавӑн пек ҫавна куран, ҫав сана парать Турри пӗтӗмпех. Чӑн та, пирӗн шухӑш-туйӑм, кӑмӑл-туйӑм та ҫумри ҫынсен кӑмӑл-туйӑмӗнчен нумайран нумай чухне килет. Чӑн та, вӗсен, вӗсем сывлӑхлӑ пулсассӑн, эпир те сывлӑхлӑ хамӑра туятпӑр ҫапла вӗт. Тӗрӗс калатӑр. Тата сирӗн вот Андрей тер ҫапла вӗт ывӑл. Эсир ун патне пысӑк салам халь вӗҫтертӗр. Андрейпа пӗрле эсир мӗн те пулин тӑватӑр-и? Эпир пӗрле йӗлтӗрпе чупатӑр тен. Эпир ялан пӗрле. Тӗрӗссипе каласан ӗнтӗ. Эпӗ ӗнтӗ концертран хӑть те миҫере килсен те садике ӑна леҫҫӗрап. Хӑть те мӗнле вӑхӑт пулсан та садикрен кайса илеп. Унтан ӗнтӗ эпир атя атте мӗн спортпа тӑватпӑр тет, отжимани тӑватпӑр тет, ман ҫине хӑпарса Ман виҫе хут отжимани тумалла унта скакалка сиктерет мана вӑрҫать, папа атя сикмелле. Ну, пӗрлен те эпир вӑл яла юратать питӗ халь ялта-ха. Мӑнкунччен килместӗп тет. Халь концертре лайӑх юрларӗ те. Гонорарне илчӗ те килместӗп тет. Халь каникул тӑвать ӗнтӗ аван анчах. Ӑнланмалла. Кунта акӑ пирӗн пата ҫырнӑ сывлӑх пирки канашсем, сӗнӳсем вуласа хӑварар-ха. Паллах. Екатерина Шишкова ҫырать. Ырӑ ир тӑван радио. Эпир хамӑрӑн сывлӑха санаторинче ҫирӗплететпӗр тет. Кашни ҫулах. Вот. Интереслӗ меслет. Ҫапла. Санаторине кайни, ҫӳрени. Ман санатори ялта мунча, Елчӗкре, Курнавӑшра ытларах мунча, ӗҫлетпӗр те, канатпӑр та, лайӑх тутлӑ апат шашлык пӗҫерсе ҫиетпӗр те, вот санатори, беседка пур, мунча лайӑх, хулари пекех. Чӑн та ҫапла. Ытти шухӑшсемпе те эпир паллаштарӑпӑр-ха. Чӑн малтан типшӗм Сашукӑн юррине итлер-ха. Батюшки. Мӗншӗн-ши эп сана пит юратрӑм, Мӗншӗн лартӑм санпа юнашар? Мӗншӗн-ши ҫуллахи илемлӗ каҫсенче Ал парса уйрӑлтӑм эп санран? Мӗншӗн-ши ҫуллахи илемлӗ каҫсенче Ал парса уйрӑлтӑм эп санран? Тӗлӗкре те сана ҫеҫ куратӑм, Калаҫаттӑм санпа яланах. Калаҫаттӑмӑр та уйрӑлаттӑмӑр, Пӗр-пӗрне ал парса яланах. Калаҫаттӑмӑр та уйрӑлаттӑмӑр, Пӗр-пӗрне ал парса яланах. Юрататӑп сана, юрататӑп, Халь те хатӗр сана юратма. Анчах эсӗ мана манса кайрӑн, Иртсе кайрӗ пирӗн юрату. Анчах эсӗ мана манса кайрӑн, Иртсе кайрӗ пирӗн юрату. Иртсе кайрӗҫ те урӑх килмерӗҫ Ҫуллахи юратуллӑ каҫсем. Мӗншӗн-ши ҫав каҫсем иртсе кайрӗҫ Ҫуллахи юратуллӑ каҫсем? Мӗншӗн-ши ҫав каҫсем иртсе кайрӗҫ Ҫуллахи юратуллӑ каҫсем? Мӗншӗн-ши эп сана пит юратрӑм, Мӗншӗн лартӑм санпа юнашар? Мӗншӗн-ши ҫуллахи илемлӗ каҫсенче Ал парса уйрӑлтӑм эп санран? Мӗншӗн-ши ҫуллахи илемлӗ каҫсенче Ал парса уйрӑлтӑм эп санран? Ирхи хӑна. Пирӗн патра паян хӑнара типшӗм Сашук туссем. Чӑваш халӑхӗн юратнӑ юрӑҫи тесе каласан та тӗрӗсех пулӗ. Ма тесессӗн, чӑннипе каласан, вот Саша эсӗ трактористсем пирки те юрлатӑн. Унсӑр пуҫне Тӗрлӗ-тӗрлӗ фермерсем пирки те юрлатӑн. Машина пирки те юрӑсем пур. Чӑнах, Алюшсем ҫинчен те, Ваҫҫасем пирки те. Эп паянхи кунпа... Алена пирки ҫыратни пӗрех. Паянхи кунпа пӗр утӑмпа утма тӑрӑшатӑп, тӑванӑмӑрсем. Мӗнле калас, вӑл ҫавах та хӑть теме ҫинче ҫырсан та вӑл чӗререн тухнӑ япаласем. Вӗсемшӗн намӑс мар мана, вӗсемшӗн яваплӑ. Ҫапла вит-ха. Чӑн та ҫапла. Айфон вара, айфон. Ну, айфон вит. Халь айфон туянма пурте чупаҫҫӗ. Ну, Ҫак юрра илтсен. Ну, пурӑнма ҫӑмӑлтарах вит-ха айфон. Айфон пулсан килӗшӗ. И паян кунччен те ҫулталӑк ҫитет, паян кунччен те киленсе пӗтеймест хамӑн телефонпа. Унта мӗн чуль лайӑх, ну, ӑна усӑллӑ усӑ курсан пулӑшма ҫӑмӑлта, пурӑнма ҫӑмӑлтарах вит-ха. Ӑнланмалла. Пирӗн пата та кунта нумай ҫырнӑ. Айфонранах ҫырнӑ пуль. Тен, андроид анчах пӗлместӗп. Вика Смаева ҫырать. Эпӗ сывлӑхлӑ пулас тесе тренировкӑсене ҫӳретӗп, ташша ҫӳретӗп, ирхине зарядка тӑватӑп, сывлӑхлӑ пулӑр ҫынсем, ан чирлӗр. Тихонов ячӗллӗ ҫурта тренировкӑсене ҫӳретӗп, Лапсара тесе ҫырнӑ вӑл. Ҫавӑн пекех Оксана Парамонова ҫырать. Ырӑ ир сирӗн кӑларӑма пӑхса халь ирхи зарядка тӑватӑп. Сывлӑха ҫамрӑкранах упрама тӑрӑшӑр, юлташсем, тет. Тата Оксана ҫырса янӑ. Привет! Елчӗк районне Курнавӑш ял ҫыннисене салам, ярӑр-ха тет, калӑр-ха тет. Курнавӑшсем салам! Типшӗм аса илчӗ пирӗн ял ҫинчен. Ҫавӑнпа ҫырса саламларӑм-ха терӗм. Сӑмах май каласан, паян сывӑ пурнӑҫ йӗрки чухне эп чи мӗне юратнӑ хоббине калама манса карӑм, мӗнле манса карӑм те. Пирӗн эпир юлташсем Ирина Лампасовапа пирӗн ӑмӑртса эпир ҫӳретпӗр бассейна тӑвансем. Бассейн вӑл чи чуна уҫакан япала тӗрӗссипе каласан пӗтӗм мышца канать. Вот бассейн ман чи юратнӑ мӗнле каласӑн, чӑн тренажер. Тренажер темелле, аха. Ҫавӑнта Рябинкӑра туса пачӗҫ пире, инҫе мар, ман килтен пӗр виҫӗ чарӑну. Ну, эп унта, мӗнле калас, пропискӑра тесе калама пултарап. Пит хаклӑ мар ҫӳрес тесен. Хаклӑ мар ӗнтӗ. 115 тенкӗ кӑна ӗнтӗ. Йӗркеллӗ, йӗркеллӗ. 120ччӗ. Эп астӑвасса Спартакра хаклӑрах пек астӑватӑп. Вот юрӑсем пирки те калаҫрӑмӑр. Спорт пирки вара юрӑ пулать-ха ҫитес вӑхӑтра. Сывлӑха ҫирӗплетес Пирусна пӑрах, тӑр йӗлтӗр ҫине, текелесе. Мӗн те пулин. Вӑл ӗнтӗ мана мӗнле вдохновение чун килсе ҫапать, эпир тӗнче вот калӑпӑр кайма тухрӑм та питӗ ӗҫпе, питӗ васкамаллаччӗ ӗҫпе. Чарӑнуна ҫитрӗм те мӗнле тапӑнчӗ ман ҫине киле калла карӑм та кухньӑна лартӑм та чей турӑм та юрӑ ҫырса пертӗм. Вот ҫавӑн пек пурнӑҫ кӑтартатӑн те мӗнле спорт ҫинчен те эпӗ тахҫанах пӗр ҫамрӑксене вӑй кӳрекен юрӑ ҫырнӑччӗ Турӑ вӑй пар тесе ремейк астӑватӑр-и ӑна тен илтнӗ те пуль. Ун чухне мана ҫук вӑл 10 ҫулта ҫитсе пыратӑн та мана никам та палламасть. Ну Тутарстансенче кам концертпа килет тесен Турӑ вӑй пар килет юрлаканни килет тетчӗҫ. Тӳрех, тӳрех. Ҫавӑнпа пурнӑҫ кӑтартӗ. Мальвина Михайлова ҫырать кунта. Кунне 5-6 хутчен апатланмалла тет. 5-6 хутчен. Ирхине тӑрсанах сехет ҫурӑ 2 сехет хушши апат ҫимелле. Типшӗм Сашук ирхине апат ҫиместӗп тет. Вӑл тӗрӗс мар вара. Зарядка туни вара питӗ аван тет. Вот, килӗшетӗр-и? 5-6 хутчен апат ҫиме пултаратӑн? Ну, ман шутпа кӑна диетологран ыйтса пӗлмелле. Начарланас пулсан, калӑпӑр, е сывӑ пурнӑҫ йӗркипе пурӑнас пулсан, чӑн малтанах диетологсемпе тӗл пулмалла теҫҫӗ витя. Вӗсем Кашни организм вӑл хӑйне евӗр чӑнах паллах. Вӑл стресс витя вӑл ӑсӑ Тата Светлана Никифорова та ҫырса янӑ ырӑ ир пултӑр. Сывлӑха ҫирӗплетес тесен ман шутпа спортпа туслӑ пулмалла тет. Пурте спортпа туслӑ пулмалла теҫҫӗ. Ҫак спортпа туслӑ пулма вара каллех камсем хӑнӑхтарса янӑ-ха? Типшӗм Сашук хӑнӑхтарса янӑ. Мӗншӗн эпир кӑна мар ҫӗршыв хуҫисем те вӗт-ха пирӗн Путин мӗнле сывӑ пурнӑҫ йӗркипе пурӑнать, Михаил Васильевич пирӗн мӗнле сывӑ пурнӑҫ йӗркипе пурӑнать. Вася Васин. Вася Васин, йӗлтӗрпе чупаҫ, футбол выляҫ. Пӗтӗм ак калӑпӑр ман ентешсем, Елчӗк ачисем, спортсменсем, бизнесменсем, вӗсем малтан кӑнтӑрла ӗҫлеҫ, каҫпа вӗсем футбола, ӑмӑртусене унта-кунта хутшӑнаҫҫӗ, кашни каҫ вӗсем спортзалта тӗрӗссипе каласан. Халь ведь никам та эрех ӗҫсе, сӑра ӗҫсе лармасть вӗсем. Пурте пӗтӗм ҫамрӑк сывӑ пурнӑҫ йӗркипе пурӑнать тӗрӗссе. Пирӗн енче уйрӑмах ҫын пек. Ну вот. Ку паллах Ку чи кирли, чӑннипе каласан, чӑнах та эрех-сӑрара унта ним ырри те ҫук. Кунта вара вот темле ырлӑх, канлӗх килет вӗт-ха ҫав. Ывӑнсассӑн та, кунӗпе ӗҫле-ӗҫле ӗҫленӗ хыҫҫӑн ывӑнсассӑн та каллех темле канлӗх, кайф тетпӗр. Чӑн чӑвашла каласан, спорт халь в тренде. Чӑн чӑвашла пулчӗ ку чӑн та. Ҫапла, чӑн та, эпир пурте ҫак сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма тӑрӑшатпӑр пулӗ. Эсир тӗрӗсех палӑртрӑр, халь ҫамрӑксем те питӗ тӑрӑшаҫҫӗ спортпа туслӑ пулма. Пурин те хитре пулас килет тата спорт вӑл ҫамрӑклатать-ҫке-ха ҫынна, илем кӳрет. Ҫавӑнпа туссем. Инстаграма кӗрсе Неймара лайк пусап та калӑпӑр Месси 5 гол кӗртнӗ хыҫҫӑн мӗнлерех кӑмӑлне кӑларса хунине тата вӑй кӗрсе каять. Вот сире паянхи пурнӑҫӑн технологийӗн усси, ырри, ырӑ енӗсем. Ҫапла вӗт-ха. Калӑпӑр, урок вӑхӑтӗнче интернетре лармалла мар, а усӑллӑ усӑ курма пулать ҫав япаласенех, ҫав паянхи технологисенех. Паллах, ку та тӗрӗс. Туссем, пирӗн патра хӑнара паян типшӗм Сашук пулчӗ. Тата мӗн суннӑ пулӑттӑр вот? Мӗн суннӑ пулӑттӑм те, паллах ӗнтӗ, ыттисем пекех сывлӑх сунан. Ҫак пурнӑҫра икке япалана тавӑрма ҫук тӑвансем. Сывлӑха укҫалла илейместӗн тата атте-аннене тавӑраймастӑн. Атте-аннесене упрӑр ҫамрӑксем тата сывлӑха упрӑр. Ҫак ыттине вара ал-ура сывӑ пулсан, пуҫ ӗҫлесен пӗтӗмпех тума пулать. Ҫӗнӗ кун ҫине йӑл кулӑпа пӑхма ан манӑр. Мӗнле эсир юратса пӑхатӑр, сире те ҫавӑн пек ҫут тӗнче юратӗ. Тавтапуҫ. Сире Кызыкта. Эпир вара черетлӗ юрӑ итлесе киленетпӗр, туссем. Ҫуркунне утӑм эп сана, Вӑтанса калаҫрӑм эп санпа. Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Туссем юрлатпӑр-и? Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Пӗлӗтсем шӑваҫҫӗ аякка, инҫете каяҫҫӗ шухӑшсем. Эс юрлаттӑн, эп итлеттӗм, шӑпчӑк сассуна итлеттӗм, ҫуллахи илемлӗ каҫсенче. Эс юрлаттӑн, эп итлеттӗм, шӑпчӑк сассуна итлеттӗм, ҫуллахи илемлӗ каҫсенче. Туссем аллисемпе! Шупашкар! Вӑйӑран яраттӑм ӑсатса, хыттӑн чуптӑваттӑн эс мана. Авӑнатчӗҫ, явӑнатчӗҫ, хурӑнсем пуҫне таятчӗҫ, пирӗн юратӑва ӑмсанса. Авӑнатчӗҫ, явӑнатчӗҫ, хурӑнсем пуҫне таятчӗҫ, пирӗн юратӑва ӑмсанса. Ҫуркунне тӗл пултӑм эп сана, парнелерӗм хам юратӑва. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, анчах лӑпланма пӗлмерӗҫ юратупа туслӑх чӗрере. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, анчах лӑпланма пӗлмерӗҫ юратупа туслӑх чӗрере. Маттурсем! Тепӗр хутчен ҫуркунне тӗл пултӑм, вӑтанса калаҫрӑм. Пурте пӗрле парнелерӗм па. Маттурсем! Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Эй! Кӑсӑклӑ пулӑмсем. Туссем паян эпир иререх сывлӑх пирки калаҫатпӑр, сывӑ пурнӑҫ йӗрки пирки. Мӗн тумалла-ха сывлӑхлӑ пулас тесессӗн еплерех сывлӑха упрамалла, ҫирӗплетмелле. Халӗ вара кӑсӑклӑ пулӑмсемпе паллаштаратпӑр. Сывӑ пурнӑҫ йӗрки пире тӗрлӗ ыйтусем ҫине хурав шыранӑ чухне пулӑшать. Йывӑрлӑхсемпе кӗрешме пулӑшать. Ҫирӗп сывлӑх тата ӑна упрани ҫынна вӑрӑм ӗмӗр пурӑнма, пурнӑҫпа туллин киленме май парать. Сывлӑха мӗн сиен кӳрет тата мӗн ҫирӗплетет? Малалла пӗлетпӗр, паллаштаратпӑр. Акӑ кун каҫа тӑвара 3 грамм сахалрах усӑ курсан чӗре чирӗсемпе чирлессине чакарма пулать теҫҫӗ. Америка ӑсчахӗсем ҫакна палӑртнӑ. Хӑш-пӗр ҫӗршывсенче ҫак сӗнӳпе усӑ кураҫҫӗ те. Интереслӗ. Пулӑ ҫиме кӑмӑллакан хӗрарӑмсен чӗре чирӗсемпе чирлесси пӗчӗк шайра. Ҫакна нумай пулмасть, но нумай пулмасть ӗнтӗ ирттернӗ. Тӗпчевсем палӑртма пулӑшнӑ. Пулӑ усӑллӑхне туйма ӑна эрнере икӗ хутчен те пулин тутанмалла. Кӑна та ман шутпа асра тытмалла. Мӗншӗн тесен эпир час-часах какай ҫиетпӗр-ха, анчах та пулӑ пирки те манса каймалла мар. Эпӗ тӗслӗхрен хам та пулӑ пит юрататӑп. Ҫавӑнпа та хӗрарӑмсем анчах мар, арҫынсем те ҫиме пултараҫҫӗ. Малалла каятпӑр. Варикоз чирӗнчен упранас тесен шӑлан ҫырли, хурлӑхан, хура пилеш, сырлан ҫырлисене ытларах ҫимелле. Вӗсенче рутин витамин нумай, юн тымарӗсемшӗн усӑллӑ вӑл пулса тӑрать. Хӑпартланса тарассине чакараҫҫӗ. Вӑт ҫапларах туссем. Пыл ӑс-тӑн ҫине лайӑх витӗм кӳнине тахҫанах палӑртнӑ. Эсир пӗлетӗр пит аван. Пыл ҫини астӑвӑма ҫӳллӗ шая хӑпартать. Ачасен вӗренӳ шайне те ӳстерме пулӑшать. Вот, енчен те пиллӗк паллӑ илтӗр тесессӗн тӗпренчӗкӗр шкулта пыл ҫитерӗр ытларах. Тата, паллах, кӗнекине те вулатӑр ӗнтӗ хутран-ситрен. Вот питӗ интереслӗ факт ман шутпа. Ҫывӑрма выртиччен пӗр-пӗрне ыталани организма ӳт-пӗве канма пулӑшать. Ыйхӑ хӑвӑртах путарать тесе тӗрлӗ тӗпчевсем палӑртма пултарнӑ ҫакна. Шоколад ҫини шухӑшлавӑн ӑс-тӑншӑн усӑллӑ тесе палӑртнӑ тахҫанах. Ҫавӑнпа экзаменсем умӗн те, экзаменсем хыҫҫӑн та, экзамен вӑхӑтӗнче те шоколад ҫиекен студентсене курма пулать. Пӗчченлӗх вара иммунитета чакарать туссем. Акӑ. Ҫитрӗмӗр, курӑр-ха. Вара? Тус-юлташ ҫывӑх ҫын пурри иммунитет системине 60 процента таран хӑпартать. От, вӑйлӑ ку. 4 сехетрен сахалрах е 10 сехетрен ытларах ҫывӑрни вара организма сиен кӳме пултарать. Курӑр-ха. Каллех интереслӗ самант. Ҫапла. Сахал та япӑх, нумай та ытларах. Ҫакна та асра тытмалла. Чие ҫырли рак клеткисем пулса каяссине пӗчӗк шая хӑварать. Кушак усракансен чӗре чирӗсемпе аптрасси пӗчӗк шайра. Акӑ, мӗнле интереслӗ. Вот туссем питӗ нумай вӑрттӑнлӑх, сывӑ пулас тесессӗн темӗн те тума пулать. Темӗнле май та пур. Сирӗн вара туссем мӗнлерех майсем? Сывлӑхлӑ пулас анчах килтӗр сирӗн хӑвӑрӑн. Панулми тата лимон витаминсемпе пуян. Вӗсем иммунитета ҫирӗплетме, тӗрлӗ чир-чӗрсемпе кӗрешме май параҫҫӗ. Чӑнах та, вот туссем, кунта ӗнтӗ палӑртрӑмӑр эпир, апат ҫимӗҫрен те питӗ нумай килет. Унсӑр пуҫне зарядка тӑвас пулать. Ну мӗнех, эпир ӗнтӗ паян пӗтӗм енӗсене питӗ лайӑх анчах тишкерсе калаҫӑпӑр. Сирӗнпе пӗрле. Пӗрле пулӑр. Ҫапла эпир вара халӗ тӑван радио хумисем ҫине куҫатпӑр, сире пӗрле чӗнетпӗр, малаллах сиртен шухӑшсем кӗтетпӗр. Хусканӑвсем туса карӑмӑр тӑван радио хумне. Ҫапла тата илемлӗ юрӑсем итлесе паллах. Пурне те кӗтетпӗр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр. Хӗрт хӗвел, хӗрт хӗвел, ҫырла пиҫсе ҫитиччен, сарӑ хӗрпе вӑрмана ҫырла пухма кайиччен, ҫу-ҫу ҫумар, ҫу ҫумар, шӗлкем тӗпе пуличчен, хӗр кӑкӑрӗ палӑрса кӗпе витӗр тухиччен, ҫу-ҫу ҫумар, ҫу ҫумар, шӗлкем тӗпе пуличчен, хӗр кӑкӑрӗ палӑрса кӗпе витӗр тухиччен. Манӑн санпа, ах санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, эп ҫухатрам канӑҫа. Манӑн санпа, ах санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, эп ҫухатрам канӑҫа. Чӑт чунам, чӑт чунам, хӗвел анса ҫитиччен, ӑш сӑмахсем каласа хӗртен мӑшӑр тӑвиччен, тӑхта уйӑх ан васка, тӗттӗм ҫӗре ҫутатма, сарӑ хӗрпе юнашар питӗ ырӑ. Ҫӗр каҫма. Тӑхта, уйӑх, ан васка, тӗттӗм ҫӗре ҫутатма, сарӑ хӗрпе юнашар питӗ ыра ҫӗр каҫма. Манӑн санпа, ах, санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, эп ҫухатрам канӑҫа. Манӑн санпа, ах, санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, эп ҫухатрам канӑҫа. Эй! Манӑн санпа, ах, санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, эп ҫухатрам канӑҫа. Манӑн санпа, ах, санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, эп ҫухатрам канӑҫа. Манӑн санпа, ах, санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, эп ҫухатрам канӑҫа. Манӑн санпа, ах, санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, эп ҫухатрам канӑҫа.